Pagi dak lor selain. Ada gereja. Ngapi telok beda. Waduh, munine dulur. Apik temenan iki. Iki jenenge si Bohai ngono lho. Sapa selok ngelecer mong pahamonyi kadiri ya. Lakar betul-betul jos mun si Bohai. Andalan layangan Sawangan Madura. Monggo. Kalau cari bunyinya layangan ya seperti ini. Sip, maknyes ngono lho. Iki si Bohai. Lah, pundi sing si manisi? Waduh, si manisi iki lho. Wapi yoan beda. Beda. Beda munine. Nek wong Madura ngarani yo lain. Si manis mone nang ngelorkor. Ini si manis. Mon si Bohai agelurgur. Ngayengan orang tong bitongan. Lakar lepah ya bi lakaran. Pahanam sama Madura kadiri. Ya tak kira nemu ternyata. Di ngaki patepak patete aji lakaran keahli si Bohai.